Alors, je voudrais, au nom de l'association de la Biennale internationale des poètes, dont je suis le directeur, dire juste en introduction une banalité, mais une banalité qu'il faut se dire. C'est que je tiens à remercier la Maison de l'Amérique latine pour son accueil dans ces beaux salons, dans ce salon Brasilia, et dire le plaisir que cela a été pour nous que de mener ensemble avec l'Institut du Tout-Monde et donc aussi avec les partenaires de l'Institut du Tout-Monde que sont les amis de l'Université Paris 8, la préparation de cette action d'aujourd'hui. En fait, pour nous, cela s'inscrit dans le cadre de cette semaine des poètes de la Caraïbe. Depuis samedi, une douzaine de poètes qui viennent de différents pays de la Caraïbe rencontrent les habitants de Paris, de la région parisienne, du Val-de-Marne, de la Seine-Saint-Denis, dans des bibliothèques, dans des théâtres, dans des appartements même. Ce matin, il y avait une rencontre avec près de 300 jeunes collégiens et lycéens qui ont participé à un concours d'écriture poétique sur le thème abolition de l'esclavage, émancipation, actualité de la lutte contre l'esclavagisme en quelque sorte. Et hier soir, nous étions à la Maison de la Poésie de Paris. Alors ce soir, nous avons une soirée qui va, je pense, durer à peu près 1 heure, et qui va se dérouler de la manière suivante. Dans un premier temps, nous allons avoir des lectures de textes d'Édouard Glissant, Juan Gelman, Gabriel Garcia Marquez. Alors la lecture d'un texte d'Édouard Glissant sera faite par Sophie Bourrel. Et ensuite, Gracia Caceres, qui est écrivain, poète du Pérou, nous fera la lecture en espagnol de Juan Gelman et de Gabriel Garcia Marquez. Et ensuite, nous passerons la parole à nos amis donc venus d'Haïti, de Cuba, de la Guadeloupe et de Saint-Domingue. Voilà. Je vous souhaite à tous une bonne soirée. Oh, bien sûr, je n'ai rien oublié, madame. On s'assoit. Voilà. Et d'entrée de jeu, je crois c'est eux qui vont lancer le signal. Nous aurons 2 interventions musicales. Une d'Anis Farij, qui est le lauréat de la bourse Glissant 2013, qui chante et qui utilise ce bel instrument qui est un oud, l'ancêtre du luth, le luth arabe. Et ensuite, Kevan Olajadze Amini, guitare et voix, qui lui est le lauréat de la bourse 2014. Je vous souhaite à tous une bonne soirée. Bonsoir à toutes et à tous. Donc j'ai le grand plaisir de jouer pour vous ce soir et jouer pour les lauréats. Ça va être de la musique traditionnelle arabe. Dans un premier temps, ça va être une improvisation. Donc c'est une forme musicale improvisée, traditionnelle. On s'installe dans une ambiance. On choisit, on appelle ça un mode musical qui a son propre caractère. Donc on s'installe petit à petit, puis on essaie de faire forme, de faire sens. Puis je vais adjoindre à cela des chants, des chants courts traditionnels aussi. Allez, merci.
وانت هنيت في وداك
وارتضيت منه جفاك ليه تقضي الليل حزين وانت بحبك امين ليه تقضي الليل حزين وانت بحبك امين هو ذلك في الغرام غرام صعب عليك تلفت الظبي بلحظ عينيه تلفت الظبي بلحظ عينيه وجاءنا يلهو بورد خديه أمان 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 لله يا ظبي لا تنفثي السحر لله يا ظبي لا تنفثي السحر مضناك ملتع يراود الشعر أمان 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 بالعين نيران توقظ في قلبي في العين نيران توقظ في قلبي يا قلب لا تعبث بالشاعر صبي أمان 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 إن كنت لي عبدا فإنني عبد إن كنت لي عبدا فإنني عبد تطيعني القد القد والنار أمان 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 أمان. Merci. Entre lutte et poésie, entre le monde arabe et la Caraïbe, il n'y a qu'un pas. J'appelle Sophie Bourrel pour qu'elle nous lise le texte d'Edouard Glissant. Ô terre, si c'est terre, ô tout un jour où nous sommes venus, ô plongé dans l'éclat d'eau et la parole labourée, vois que tes mots m'ont déhalé de ce long songe où tant de bleu à tant d'ocre s'est mis, et vois que je descends de cette nuit. Entends. Si la nuit te dépose au plus haut de la mer, n'offense en toi la mer par échouage des anciens dieux. Seules les fleurs savent comme on gravit l'éternité. Nous t'appelons terre blessée,
Oh, combien notre temps sera bref. Ainsi, l'eau dont on ne voit le lit, chanson d'eau empilée sur l'eau du triste soir. Tu es douce à celui que tu éloignes de ta nuit, tel un gravier trop lourd, enfoui aux grèves de minuit. Je t'ai mené, ma rame entre les îles, je t'ai nommé, loin avant que tu m'aies désigné pour asile et souffle. Je t'ai nommé insaisissable et tout enfui. Ton rire a séparé les eaux bleues des eaux inconnues. Je t'ai nommé terre blessée, dont la fêlure m'est gouvernable, était vêtue de mélopées dessouchées des recoins d'hier, pilant poussière et dévalant mes mots jusqu'aux enclos, et poussant aux lisières les gris taureaux muets. Je t'ai voué peuple de vent, où tu chavires par silence, afin que terre tu me crées. Quand tu lèves dans ta couleur, où ces cratères à jamais enfeuillés, visibles dans l'avenir. J'écris en toi la musique de toute branche grave ou bleue. Nous éclairons de nos mots l'eau qui tremble. Nous avons froid de la même beauté. Le pays, brin à brin, a délassé cela qu'hier tu portais à charge sur ta rivière débordée. Ta main rameute ses rumeurs en nouveauté. Tu t'émerveilles de brûler plus que les vieux encens. Je n'écris pas pour te surprendre, mais pour vouer mesure à ce plein d'impatience que le vent nomme ta beauté. Lointaine, ciel d'argile et vieux limon, réel. Et l'eau de mes mots coule tant que roche l'arrête, où je descends rivière parmi les lunes qui pavanent au rivage. Là où ton sourire est de la couleur des sables, ta main plus nue qu'un vœu prononcé en silence. Et n'est que cendre en brousse tassée, n'est qu'égarement où le ciel enfante. L'eau d'agave n'apaise pas la fleur timide. Les étoiles chantent d'un seul or qu'on entend. Aux quatre chemins où fut rouée la sève, à temps qui crie inspiré du vent, je hèle inattendue errance. Tu sors de la parole, t'enfuis, tu es pays d'avant donné en récompense. Invisible, nous conduisons la route, la terre seule comprend. Édouard Glissant. En cette belle soirée d'hommage à l'œuvre d'Édouard Glissant et à la bourse et au prix Édouard Glissant, qui sont aussi fruits de son œuvre. Deux textes. Juan Gelman, poète argentin, merveilleux de vérité et de pudeur, et Gabriel García Márquez, écrivain des Caraïbes colombien, qui est à l'origine d'une reconnaissance de notre monde, ce tout-monde que nous célébrons ce soir. Le poème de Juan Gelman s'appelle Hechos. Mientras el dictador o burócrata de turno hablaba en defensa del desorden constituido del régimen, él tomó un endecasílabo o verso nacido del encuentro entre una piedra y un fulgor de otoño. Afuera seguía la lucha de clases, el capitalismo brutal, el duro trabajo, la estupidez, la represión, la muerte, las sirenas policiales cortando la noche. Él tomó el endecasílabo y con mano hábil lo abrió en dos, cargando de un lado más belleza y más belleza del otro. Cerró el endecasílabo, puso el dedo en la palabra inicial, apretó la palabra inicial apuntando al dictador o burócrata. Salió el endecasílabo, siguió el discurso, siguió la lucha de clases
el capitalismo brutal, el duro trabajo, la estupidez, la represión, la muerte, las sirenas policiales cortando la noche. Este hecho explica que ningún endecasílabo derribó hasta ahora a ningún dictador o burócrata, aunque sea un pequeño dictador o un pequeño burócrata. Y también explica que un verso puede nacer del encuentro entre una piedra y un fulgor de otoño, o del encuentro que nadie sabría predecir, o sea, los nacimientos, casamientos, los disparos de la belleza incesante. J'ai choisi un extrait de L'amour au temps du choléra de García Márquez. La independencia del dominio español y luego la abolición de la esclavitud precipitaron el estado de decadencia honorable en que nació y creció el doctor Juvenal Urbino. Las grandes familias de antaño se hundían en silencio dentro de sus alcázares desguarnecidos, en los vericuetos de las calles adoquinadas que tan eficaces habían sido en sorpresas de guerras y desembarco de bucaneros. La maleza se descolgaba por los balcones y abría grietas en los muros de cal y canto, aún en las mansiones mejor tenidas, y la única señal viva a las 2 de la tarde eran los lánguidos ejercicios de piano en la penumbra de la siesta. Adentro, en los frescos dormitorios saturados de incienso, las mujeres se guardaban del sol como de un contagio indigno, y aún en las misas de madrugada se tapaban la cara con la mantilla. Sus amores eran lentos y difíciles, perturbados a menudo por presagios siniestros, y la vida les parecía interminable. Al anochecer, en el instante opresivo del tránsito, se alzaban de las ciénagas una tormenta de zancudos carniceros y una tierna baharada de mierda humana, cálida y triste, revolvía en el fondo del alma la certidumbre de la muerte. Pues la vida propia de la ciudad colonial, que el joven Juvenal Urbino solía idealizar en sus melancolías de París, era entonces una ilusión de la memoria. Su comercio había sido el más próspero del Caribe en el siglo XVIII, sobre todo por el privilegio ingrato de ser el más grande mercado de esclavos africanos en las Américas. Fue además la residencia habitual de los virreyes del nuevo reino de Granada, que preferían gobernar desde aquí, frente al océano del mundo, y no en la capital distante y helada, cuya llovizna de siglos les trastornaba el sentido de la realidad. Varias veces al año se concentraban en la bahía las flotas de galeones cargados con los caudales de Potosí, de Quito, de Veracruz, y la ciudad vivía entonces los que fueron sus años de gloria. El viernes 8 de junio de 1708 a las 4 de la tarde, el galeón San José, que acababa de zarpar para Cádiz, con un cargamento de piedras y metales preciosos por medio millón de millones de pesos de la época, fue hundido por una escuadra inglesa frente a la entrada del puerto, y 2 siglos largos después no había sido aún rescatado. Aquella fortuna yacente en fondos de corales, con el cadáver del comandante flotando de medio lado en el puesto de mando, solía ser evocada por los historiadores como el emblema de la ciudad ahogada en los recuerdos. Maintenant, nous allons passer à nos invités de la Caraïbe qui vont lire dans leur langue, l'espagnol, l'anglais, le français. Et quand ce sera nécessaire, on lira la traduction. Et le créole, peut-être, je ne sais pas si les amis ont pu lire en créole, peut-être. D'accord, et en créole aussi. Alors, nous allons commencer par accueillir, si vous voulez bien, Nancy Morejon. Nancy Morejon est l'une des grandes voix de la poésie de Cuba. Elle est poète, essayiste. Elle joue un rôle actif dans la vie littéraire de la Grande Île. Elle a reçu, entre autres, le prix national de poésie.
et elle anime à la Casa de las Américas le Centre d'études de la Caraïbe. Donc, Nancy Moreron. Seulement, je voudrais remercier la chance d'être parmi vous et lire mes poèmes en langue espagnole, qui est ma langue maternelle. Je voudrais aussi remercier mon amie Sandra Hernández Monet, ici présente, qui a fait les traductions de ces poèmes. Círculos de oro. Cantan las aves en la mañana sobre el techo de la iglesia meditabunda, pero nadie las escucha a las aves tranquilas, sino el explorador que bajó de las montañas después de la lluvia. Andar y andar, atravesando los pastos húmedos, es una forma de conocer el ambiente de este pueblo extraño, donde las calles son círculos de oro traídos de la alta mina. Andar y andar después que los relámpagos trajeron su verdad hasta las raíces del almendro en flor. Oímos todavía el canto bendito de las aves en la mañana, pero hay otros forasteros que son soldados con sus fusiles en ristre a punto de disparar sobre la luz del vuelo emprendido por las aves que cantan en la mañana. Andar y andar del amigo que contempla la escena asaltado por el azoro más indescriptible. Disparan sobre el vuelo azul de las aves los invasores impunes con sus cascos feroces y sus fusiles hambrientos de sangre inocente. Andar y no comprender nada, sino el derecho de las aves a cantar y el derecho de los paseantes a escucharlas. Cercle d'or. Les oiseaux chantent au petit matin depuis le toit de l'église méditative. Mais personne n'écoute ces oiseaux paisibles, sauf l'explorateur descendu des montagnes après la pluie. Marcher, marcher, en traversant les pâturages humides, c'est une façon de connaître l'ambiance de ce village étrange, où les rues forment des cercles d'or en provenance de la haute mine. Marcher, marcher après que les éclairs ont déposé leur vérité dans les racines de l'amandier en fleurs. Nous entendons encore le chant sacré des oiseaux au petit matin. Et il y a d'autres étrangers qui sont des soldats, avec leurs fusils en arrêt, prêts à tirer sur la lumière des oiseaux qui s'envolent en chantant au petit matin. Marcher, marcher. L'ami qui marche contemple la scène en proie à une stupeur indescriptible. Ces envahisseurs tirent sur le vol bleu des oiseaux, impunément, avec leurs casques féroces et leurs fusils affamés de sang innocent. Marcher, marcher et ne rien comprendre, si ce n'est le droit des oiseaux à chanter et le droit des passants à les entendre. Otro petit poème. Cantares. Desde el cantar de los cantares, muchos quisieron confinar la poesía, pero el cantar de los cantares y el ulular de las jirafas en la jungla la salvaban, la acariciaban, la traían suavemente de la mano hasta depositarla en el segundo más fugaz de hoy. Buscando la verdad, la poesía fue creando la más antigua errancia y vagó sola durante muchos siglos, por los siglos de los siglos, desde el cantar de los cantares. Nadie la pudo contener, ninguno pudo hacerla suya, nadie siquiera logró domesticarla, ninguna la pudo interceptar, solo el pájaro azul de la mañana. Chant. Depuis le cantique des cantiques, nombreux sont ceux qui voulurent confiner la poésie. Mais le cantique des cantiques et le ululement des girafes dans la jungle la préserver, la caresser, la ramener doucement par la main jusqu'à la déposer dans l'instant le plus fugace d'aujourd'hui. Dans sa quête de vérité,
la poésie créa la plus ancienne des errances. Et seule, elle erra, des siècles durant, tout au long des siècles, depuis le cantique des cantiques. Personne ne put la retenir. Nul ne put la posséder. Personne ne parvint à l'apprivoiser, ni même à freiner son envol, hormis l'oiseau bleu du matin. Après Nancy Morejon, nous allons entendre un deuxième poète de Cuba, Roberto Fernández Retamar, qui est une grande figure non seulement de la poésie cubaine, mais de la poésie latino-américaine, un essayiste aussi connu notamment pour son livre sur Caliban, qui est un livre mythique de la culture caraïbe. Roberto est aussi le président de la Casa de las Américas, qui est une institution connue dans toute l'Amérique latine et qui a joué un rôle très important pour la liberté d'expression des écrivains de toute l'Amérique latine. Et puis il est d'abord et surtout poète, et ce soir nous allons entendre ses poèmes, dont la traduction sera lue par Juliette, qui est aussi son éditrice, qui vient de faire paraître un recueil bilingue de ses poèmes. Je vais lire deux brefs poèmes en espagnol. Et Juliette aura la gentillesse de les lire traduits en français. Le premier poème s'appelle, en espagnol, Felices los normales. Il est dédié à une grande peintre cubaine malheureusement disparue, Antonia Eiris. Felices los normales, esos seres extraños, los que no tuvieron una madre loca, un padre borracho, un hijo delincuente, una casa en ninguna parte, una enfermedad desconocida, los que no han sido calcinados por un amor devorante, los que vivieron los 17 rostros de la sonrisa y un poco más, los llenos de zapatos, los arcángeles con sombreros, los satisfechos, los gordos, los lindos, los rintintín y sus secuaces, los que, cómo no, por aquí, los que ganan, los que son queridos hasta la empuñadura, los flautistas acompañados por ratones, los vendedores y sus compradores, los caballeros ligeramente sobrehumanos, los hombres vestidos de truenos y las mujeres de relámpagos, los delicados, los sensatos, los finos, los amables, los dulces, los comestibles y los bebestibles. Felices las aves, el estiércol, las piedras, pero que den paso a los que hacen los mundos y los sueños, las ilusiones, las sinfonías, las palabras que nos desbaratan y nos construyen, los más locos que sus madres, los más borrachos que sus padres, y más delincuentes que sus hijos, y más devorados por amores calcinantes, que les dejen su sitio en el infierno, y basta. Bienheureux les normaux. Bienheureux les normaux, ces êtres étranges, ceux qui n'ont pas eu une mère folle, un père ivrogne, un fils délinquant, une maison nulle part, une maladie inconnue, ceux qui n'ont pas été calcinés par un amour dévorant, ceux qui ont vécu les 17 visages du sourire, et un peu plus, les pleins de chaussures, les archanges à chapeau, les satisfaits, les gros, les jolis, les rintintins et leurs séides, ceux qui, mais bien entendu, passez donc, ceux qui gagnent, ceux qui sont aimés jusqu'à la garde, les flûtistes accompagnés de souris, les vendeurs et leurs acheteurs, les chevaliers légèrement surhumains, les hommes vêtus de tonnerre et les femmes d'éclairs, les délicats, les sensés, les fins, les aimables, les doux, les comestibles et les buvables, bienheureux les oiseaux, le fumier, les pierres, mais qu'ils cèdent la place à ceux qui font les mondes et les rêves, les illusions, les symphonies, les paroles qui nous détruisent et nous construisent les plus fous que leur mère, les plus ivrognes que leur père, et les plus délinquants que leur fils, et les plus dévorés d'amour calcinante. Qu'on leur laisse leur place en enfer, ça suffit bien. Titulé en espagnol Los Feos. Il est dédié à Alejo Carpentier, parce que nous avons vécu ensemble, Alejo et nous, l'anecdote dont le poème parle. Le premier vers est la traduction en espagnol du poème, grand poème de William Blake, The Tiger, le tigre. La mano o el ojo inmortal que hizo el cielo estrellado, esta bahía, este restaurante, esta mesa, y hasta hizo al tigre de Blake
también la hizo a ella y la hizo fea. Algo en los ojos, en la nariz, en la boca un poco demasiado pequeña o en la frente interrumpida antes de tiempo por cabellos de color confuso. Algo insalvable para siempre, que resiste al creyón de labios y al polvo, hace que esta noche, junto a la bahía, en el restaurante El Templete, esta noche de suave brisa marina y vino tinto y amistad, ella esté sola en una mesa, mirando quizás en el plato de sopa la imagen movediza de su cara de fea, que hace vacilar el orden de todo el universo hasta que llega un hombre feo y se sienta a su mesa. Les gens laids. La main ou l'œil immortel qui a fait le ciel étoilé, cette baie, ce restaurant, cette table, et a même fait le tigre de Blake, l'a faite aussi, elle, et l'a faite laide. Quelque chose dans les yeux, dans le nez, dans la bouche un peu trop petite, ou sur le front trop vite interrompu par des cheveux d'une couleur confuse. Quelque chose d'irrécupérable à jamais, qui résiste au rouge à lèvres et à la poudre, jusqu'à ce que ce soir, devant la table, devant la baie, dans le restaurant El Templete, ce soir de 12 brises marines et de vin rouge et d'amitié, elle soit seule à une table, regardant peut-être dans le plat de soupe l'image mouvante de son visage de laide, qui fait vaciller tout l'ordre de l'univers, jusqu'à ce qu'entre un homme laid qui s'assoit à sa table. Je vais demander maintenant s'il veut bien à Ernest Pépin de venir. Ernest Pépin, qui nous vient de la Guadeloupe, qui va nous lire un poème. Hein? Un court poème d'Ernest. Vous avez pu entendre hier à la maison un autre poème. Oui, un autre poème. Un autre poème que vous avez pu entendre. Ernest. Un poème que j'ai intitulé Le poète, tout simplement. C'est une méditation sur l'art poétique. Le poète lutte avec les hommes qui tombent dans le désastre du réel. Il n'a rien que des mots pour fleurir l'arbre du monde. Il porte dans ses mains des villes empesées d'ombre et des cris sans écho. Il porte dans ses yeux les larmes du monde entier. Et quand il pleure, les sources l'accompagnent. Le poète lutte contre les murs du silence. Personne ne l'invite. Il s'invite tout seul comme un oiseau aveugle. L'oiseau du paradis qui vole dans ses yeux. Il sait que la vie n'est pas une excuse. Il sait que les mots n'ont pas d'excuse à présenter. La mort ne triche jamais. Elle s'enfonce dans le temps, dans la poussière des rêves, comme un os dans la gorge du poète. Le poète lutte. Le poète lutte contre le jour paralysé, contre la sueur froide de la nuit, contre l'amour qui s'en va dans la passoire du temps, contre l'amour qui meurt dans le cercueil du temps. Le poète lutte contre sa poésie. Et ce qu'il donne à lire est un combat de coq. Les mots sont trop forts, trop purs, trop vrais pour accepter de perdre. Les mots sont orgueilleux. Il ramasse le poète sur le bord du destin et lui donne un poème pour le consoler. Le poète recommence à lutter. On commence à lutter pour changer la peau du réel et les rides des rêves. Le poète déplie, déploie la haute marée d'un tout monde à venir. Merci Ernest. Nous avions aussi invité un poète de Martinique, Monchoachi, qui visiblement n'a pas pu être parmi nous. Et je vais demander à Julien Béramis de venir lire un poème de Monchoachi. Je dirais même 2 poèmes de Monchoachi. Mai. Depuis tant longtemps,
En tant diable petit bonhomme, yo ferait liberté. Avant d'arriver, on la porte à malheureux. Depuis tant là ça, m'en l'ai dit. Depuis quelque temps, pas ni jour qui passait, malheureux pas chercher joie liberté. Mais liberté pas ni jour. Liberté c'est un chemin pour jeudi jour qu'on peut dimanche. 22 mai, jour à liberté. Mais liberté pas ni jour. Liberté, c'est jour en jour. Engouement au kamenen. Liberté, c'est un bitin pour point à des main. 22 mai, jour à liberté. Mais liberté pas ni jour. Liberté c'est un besoin pour ça qui sent rien. Liberté c'est un grain. Tout jour bon pour s'y mettre. 22 mai, jour à liberté. Mais liberté pas ni jour. Liberté c'est un grand vent qui souffle en tout temps. Liberté c'est une parole pour ça qui pas ni rôle. 22 mai, jour à liberté. Ma liberté pas ni jour. Liberté c'est tout vent jour qui barre mon assou. Liberté c'est bon matin, carotte en sirin. 22 mai, jour à liberté. Mais liberté pas ni jour. Liberté c'est un tambour qu'a roulé en cœur en nous. Liberté c'est un châle tourné, un marronnaise capoté. Liberté. 22 mai, jour à liberté. Mais liberté pas ni jour. Liberté ni tout jour. Pour arriver en beau jour. Bravo. Nous sommes partis. Le cœur plein de gribouillage, l'histoire de la veille, que la pluie qui tombait s'efforçait d'effacer. Chemin de latérite entre nous deux, infranchissable. L'odeur des moupins nous ouvrit la clairière enivrante. Avec en bordure un immense fromager, des pierres amoncelées comme des tombes. La pluie battait toujours nos corps et les rafraîchissait. Quand elle s'accroupit et que son sexe illumina l'herbe verte, nous nous sommes rencontrés, là où le temps et l'espace se rejoignent, à ciel ouvert, longtemps après que la nuit soit tombée, le ciel restait rouge. Nous allons passer à Sainte-Lucie. Please, MacDonald, come. Nous allons entendre MacDonald Dixon, qui nous vient donc de l'île de Sainte-Lucie, connue par ailleurs pour être aussi l'île du grand poète Derek Walcott, prix Nobel de poésie, prix Nobel de littérature. Et MacDonald est considéré, il est poète, il est romancier, il est aussi photographe, peintre, il a beaucoup de cordes à son arc, et il est considéré comme, avec Derek Walcott, l'un des principaux écrivains de Sainte-Lucie. Il sera lu en français par Anne Segal, qui va nous rejoindre. Je lis
des poèmes très courts, malheureusement en anglais, sur la cruauté de l'homme sous les noms. Le premier, Memorial in Manhattan. Walking east on 11th Street off 6th Avenue, a marble patch of withered stone winks at faces on the street, unconscious that those lying there have lost their names, victims of some ancient Salazar. Trawling the sidewalk, hoping to net a slice of history on fringes where faiths die, no crosses loom, yielding to questions. Why? The Ark is buried here, under this street, under its five-pointed star. The power of some divining law beams from this ghetto, speaks the language of silver in another age when covenants were daubed in olive oil, flowing from a menorah sculpted on some ancient temple wall. The second one, from Solomon to Sheba. Believers loop their yarn, threading stitches, patterns old as their Hebraic faith, seeking clues to lost creation's glitches. Exploding pulsars shape this lonesome wraith. Firestorms sweep horizons in the sky, angered by a race denied existence. Scribes in the temple's silence weaved a lie, erasing notes to kindred reference. Still, Sheba's strain is royal to the vein. Ciphers unearthed in Nubia speak class. Complexion has no shade to color pain, staring unbridled through prisms of class. To perish searching for ancestral blood, it must be fire, not the straggling flood. Merci. Mémorial de Manhattan. En marchant vers l'est, dans la 11e rue, à 6 avenues de là, un bloc marmoréen de pierre blanchie fait signe au visage dans la rue, ignorant que ceux qui gisent là ont perdu leur nom, victimes de quelque ancien Salazar. L'encens effilait sur le trottoir en espérant prendre une tranche d'histoire. Sur les bordures où meurent les foies, aucune croix en vue, renonçant aux questions. Pourquoi ? L'arche enterrée ici, sous cette rue, sous son étoile à 5 branches. Le pouvoir d'une loi divinatrice rayonne de cette grotte, parle la langue de l'argent d'une autre époque où les alliances étaient enduites d'huile d'olive coulant d'une menorah sculptée sur le mur d'un temple ancien. De Salomon à Saba. Les croyants débitent leurs histoires en cousant des points avec des modèles aussi vieux que leur foi hébreu, à la recherche d'indices pour les accros de la création perdue, des pulsars explosants façonnent ce courroux solitaire. Des incendies balaient les horizons dans le ciel, attisés par une race à qui on a refusé d'exister.
Les scribes, dans le silence du temple, tissaient un mensonge, effaçant des notes, renvoyant à des références analogues. Mais la mélodie de Saba est royale jusque dans la veine. Les signes déterrés en Nubie parlent de classe. La complexion n'a pas de nuance pour colorer la souffrance, qu'autorisant sans retenue à travers des prismes de terre. Pour périr à la recherche du sang ancestral, il faut le feu et non les flots déchaînés. J'appelle maintenant Delia Blanco, de Santo Domingo, Saint-Domingue, la République dominicaine. Delia est poète, elle est professeure, essayiste, elle a une activité multiforme. Et je lui passe la parole. Buenas noches, bonsoir. Pues yo primero quiero rendirle homenaje a un gran poeta de Santo Domingo que se llama Manuel Rueda, fallecido, y que ha escrito Las Metamorfosis de Macandal. Y cuenta, porque después voy a leer un poema mío y ustedes van a ver lo que me dio ese poeta dominicano. Y permítanme solamente un segundo para decir cuán emocionada me siento, porque indiscutiblemente Glissant está muy dentro de todos nosotros esta noche y también pienso en él. Macandal, proteico como tus sonidos, secreto y rehecho y revelado como las letras que te forman, nombre de lo escondido y lo innombrable. Aquí estás, por fin, Macandal, atrapado en mis cuadernos, espíritu de las dos tierras y los cuatro mares, de los 1000 vientos que te llevan y te traen, de la existencia al no ser, del fuego a los deslumbramientos de tu nada. Entra a mecerte en esta cuna donde una vez naciste, oh nacedor, dándole nuevas rutas a tus tierras, tierra ninguna o tierra una, parto de isla de donde el sol nace en unos cielos que no han de dividirse. Macandal, fort comme tes sons, secret, refait et révélé comme les lettres qui te forment, nom de ce qui est caché et que l'on ne veut nommer. Ici, enfin, te voilà attrapé dans mes cahiers. Esprit des 2 terres et 4 mers, des 1000 vents qui te mènent et te ramènent de l'existence à la non-existence, du feu aux éblouissements de ton néant. Viens te balancer sur ce berceau où tu es né une fois, toi qui nais et qui renais en donnant de nouvelles routes à tes terres. Aucune terre ou une seule terre, accouchement d'île d'où le soleil naît dans des cieux qui ne doivent pas se diviser. Je pense aussi à Jean Métellus.
entre la vida y la muerte, cambiando de pelajes y huesos, para que la memoria cierre la puerta y la abra de nuevo sobre la imagen desconocida, soles siempre y lunas en un cielo olvidado que se renueva para cada estrella, para cada gota de sangre que agoniza en mí, que muere en mí y renace en el otro que soy. Entre la vie et la mort, en changeant de pelage et d'os, pour que la mémoire ferme la porte et l'ouvre à nouveau sur l'image inconnue. Soleils incessants et lune dans un ciel oublié qui se renouvelle pour que chaque étoile, pour que chaque goutte de sang qui agonise en moi, qui meurt en moi, pour renaître dans l'autre que je suis. Tu n'es ni noir ni blanc. De quelle couleur serais-tu, Macandal? De toutes les couleurs. De quelle couleur es-tu, colibri, arc-en-ciel, qui va du noir au blanc, avec la colère toujours allumée, prédécesseur du tonnerre, qui plie les branchages de la chair jeune dans les bougainvilliers de l'air, toujours vierge, toujours prodigue. Le rayon de soleil polychrome croise du nord au sud et de l'est à l'ouest. Il est levé, élevé sur les autels du crépuscule. Tu no eres ni negro ni blanco. ¿De qué color serías, Macandal? De todos los colores. ¿De qué color tú eres, colibrí, arcoíris, que va del negro al blanco con la ira siempre encendida, antecedor del trueno que doblega el ramaje de la carne joven en las bugambilias del aire siempre vírgenes y pródigas? De norte a sur cruza el rayo polícromo de este a oeste, alzado en los altares del crepúsculo. Y solamente esto era de rueda para Glissant y para Métellus, y ahora una cosita solo mía, solo mía. ¿Eh? Bueno, sí, claro que sí. Bueno, claro que sí. Ok, gracias, poeta. Bien, me gustan tanto las cosas corrientes, simples de la vida. Un sillón viejo y bajo donde replegarse como un feto y aplastar todo el cuerpo. Un vaso grueso para agarrarlo con mi boca y llenarlo de mi sed. Una ventana a mi medida, ancha, para alcanzarlo todo. Me gustan tanto las palabras corrientes, simples, evidentes. Amigo y hermano, amigo, te quiero como un hermano. Me gustan tanto los sentimientos evidentes, íntegros. Me gusta tanto la vida, la palabra. Me gustan tanto esas cosas simples, para el hombre simple, lleno, bello, sereno, el hombre que ame la vida. Buenas tardes. No lo voy a traducir. Merci à Delia qui a lu non seulement ses propres poèmes, mais comme vous l'avez entendu, les poèmes d'un des plus grands poètes de la République dominicaine, et qu'elle fera connaître en France, j'espère, bientôt. Voilà. Pour conclure, nous allons passer la parole à Lionel Trouillot, qui est connu comme romancier, essayiste, critique, et qui est aussi poète et qui nous vient d'Haïti. Merci Francis, je vais vous lire trois poèmes. Le troisième que je vous lirai est le plus court poème que j'ai écrit. Alors, d'abord un texte en créole. Mêmes oiseaux à mourir levé, abrité silence l'inendroit. Mêmes oiseaux des autres là, une déposée dans la mer, innocence toute soleil vlopé. Fait pour l'en mort avec saison sèche, paix pour l'en mer avec vivant. Mêmes oiseaux miracles là,
une renouvelée promesse zèle-li, dans Rio qui bat jambe finie. Le même oiseau meurt et renaît, abrite son silence dans ta voix. Le même oiseau de turbulence a posé dans tes mains l'innocence des soleils enveloppés. Paix pour les morts et les saisons sèches, paix pour la mer et les vivants. Le même oiseau miracle renouvelle la promesse de ses ailes dans ton rire qui ne finit pas. Alors c'était le même texte dans les deux langues. Parfois nous, écrivains haïtiens, on est habités par les deux langues et souvent c'est le texte qui choisit sa langue. Et parfois on écrit le même texte dans les deux langues. Je vous lis un deuxième poème. Je suis né un 31 décembre et le 1er janvier me donne parfois des élans suicidaires. Le 1er janvier correspond par ailleurs au jour de la fête nationale d'Haïti et là je n'ai pas du tout d'élan suicidaire. 1er janvier. Les îles vont, les îles viennent. Je souhaite un bel an à la mer. Chaque année, je crie hurrah pour la vie, hurrah pour la terre, hurrah pour l'amour. Hurrah pour les étoiles qui éclairent les marins défigurés pris au piège de la nuit. Chaque année, je fais promesse de pacotille. Je cache ma mémoire encore plus loin. Ma boîte de Pandore sous le cœur, j'ouvre des secrets en habits de flamboyant que je dépose au nom de l'amour pour une femme rencontrée sur une mer d'aquarelle. Chaque année, mon vieil ange revient dans la senteur de la verveine et des quénèpes. Je danse, je sème des pas de danse. Je suis le plus beau pas sous l'aile des papillons. Et puis ma mère se fâche, la mère est femme d'impatience. Les îles vont, les îles viennent, je souhaite un bel an à la mer. Chaque année, j'aime le monde à tout casser. Chaque année, je me suicide en attendant qu'enfin l'os fatigue le chien. Et le dernier poème que je vous lirai est vraiment très court. Aujourd'hui encore, dans cette salle même, on m'a demandé si 90% des Haïtiens n'avaient pas envie de partir. Et vous savez, quand on est écrivain haïtien, qu'on voyage, on vient en France, les journalistes, les lecteurs, les lectrices, même les élèves dans les lycées vous posent ce genre de questions. Alors, j'ai écrit un très court poème qui répond à cette question, qui correspond à la superficie d'Haïti. Aujourd'hui, mes 27 000 km² me suffisent. Donc, je remercie Lionel, je remercie McDonald Dixon, je remercie Delia, je remercie Roberto Fernandez Retamar, Ernest Pépin, je remercie Nancy Moreron et notre ami qui a lu Manchoachi tout à l'heure. Et nous allons terminer cette soirée par la musique, la guitare et la voix, je crois aussi, de Kivan. Je jouais quelques morceaux issus du répertoire folk américain ou plutôt états-unien, puisqu'on m'a fait remarquer avec raison plutôt que l'Amérique était un continent et non un pays. Le premier morceau s'appelle Green Green Rocky Road. Il a été écrit par Dave Van Ronk. Crow up
fly. He can't walk, nor can he run. His black paint slotted on the sun. Green, green, rocky road, promenade in green. Tell me who you love, tell me who you love. Little Miss Susan, running to the ball. Don't you stumble, don't you fall. Don't you sing and don't you shout. When I sing, come running out. Green, green, rocky road, promenade in green. Tell me who you love, tell me who you love. Hookah, soda cracker. Does your mama chew tobacco? If your mama chews tobacco, hookah, soda cracker. Green, green, rocky road, promenade in green. Tell me who you love, tell me who you love. When I go back to Baltimore, still got no carpet on my floor. Come along and follow me, there's a man in Galilee. Green, green, rocky road, promenade in green. Tell me who you love, tell me who you love. Le prochain morceau s'appelle Just Like Anything. Il a été écrit par Jackson C. Frank. Just like anything, to sing, to sing, to sing is a state of mind. See how high the rain falls, the color in my hair, and for golden porridge balls, here's a pepper tear. If I had a penny, I'd throw it in the sea, to see if it would float away or grow a penny tree. Just like anything, to sing, to sing, to sing is a state of mind. I play the fool of rhythm to speak of what is saying. I never think of singing to those who feel the same. Death gives no reason, so why should I? Death has no season, so I know I never die. Just like anything, to sing, to sing, to sing is a state of mind. Le prochain morceau n'est pas à proprement parler un morceau traditionnel, mais il est devenu un morceau classique du répertoire folk américain, et ça s'appelle Freight Train. C'est une ballade de Caroline du Nord. Freight train runs so fast. Freight train runs so fast. Please don't tell what train I'm on. They won't know what road I've gone. When I'm dead and in my grave,
crave. Place a stone at my head and feet, tell them all that I've gone to sleep. Freight train, run so fast. Freight train, run so fast. Please don't tell what train I'm on, they won't know what road I've gone. When I died, Lord, bury me deep, way down on old chestnut tree, so I can hear old number 9 as she comes rolling by. Freight train, run so fast. Freight train, run so fast. Please